violent, supporter partisan, gagnant ou bien perdant, sur les fiers et rayonnants, haro sur les violents. Soyez d'adeptes défenseurs, plutôt qu'adversaires détracteurs. Observez ses regards perdus, de joueurs affreusement déçus. Supporters partisans, gagnants ou bien perdants, soyez fiers et rayonnants, haro sur les violents. Eux sur le pré jouent pour gagner. Vous parquez, à quoi vous jouez? C'est pas la guerre, c'est qu'un jeu. Perdez les règles, y a plus de jeu. Instant de plaisir et de joie, de tristesse mais toujours courtois. Le sport doit en sortir vainqueur. Supporter, gère bien ta rancœur. Aujourd'hui pour justement lancer ce nouvel hymne des supporters, pour montrer que les supporters font partie du jeu et qu'eux aussi doivent avoir une attitude qui permet de respecter le sport, de respecter les valeurs du sport. Pour moi, le fair play, c'est la valeur essentielle quand on fait du sport. Je crois qu'on ne peut pas faire de sport sans justement prôner les valeurs qui font fait du respect de l'autre et du respect de soi-même. Je crois que de le fair play, c'est pourquoi nous sommes très engagés en collaboration avec l'Association nationale du fair play, justement parce que le sport et le fair play sont vraiment deux sœurs qui doivent toujours être conjuguées pour l'ensemble de la jeunesse de demain et celle d'aujourd'hui. 800 enfants qui sont là aujourd'hui, qui représentent l'USEP, qui représentent l'UNSS, un certain nombre de villes, labellisées Terre de Jeux Paris 2024, pour montrer que finalement, ben, c'est l'affaire de tous et on est là pour avoir un beau sport, et y compris les supporters qui respectent le sport. Alors les enfants portent les valeurs parce que c'est l'avenir, les enfants. Et donc on veut vraiment que le sport de demain, avec les Jeux Olympiques et Paralympiques qui arrivent, soit vraiment prôné avec le respect justement de toutes les parties prenantes et en particulier grâce au fair play. Donc c'est pourquoi le sport et le fair play sont indissociables et c'est ce que nous prenons nous au Comité Olympique de la Région Île-de-France, comme d'ailleurs dans tous les comités olympiques régionaux.